Hai ripengrang, gitalgipa video-ona na·simang sakantiko rimchaksoa aro anga ka·donga na·simang sakantini koborrang namtokenggen. Anigimin da·alni video-de ian an·chingni ripengrangonba request ka·atenga, maikai YouTube channel-ni bimingko change ka·genchim inenba. Iani kosako ia video ong·gen, nang·ni YouTube channel-ko na·a change ka·na gita nanggenchim ong·ode bimingko ba channel name-ko change ka·na gita nanggenchim ong·ode, na·a man·aigen. Unigimin YouTube application-o change ka·na gita nangode sal 90 sal nanggen inenba mesokaigen, indiba sal 90 salba nangjawa, da·alon, da·on na·a ia video-ko niani ja·mano na·a nang·ni YouTube channel-ni bimingko change ka·na gita man·gen. Dakpile simple method-chi anga ia video na·songna skiangaha, na·song video-ko complete niangaibo, unode ma·sina gita man·aigen. Nang·ni YouTube channel-ko maikai na·ara change ka·na gita nangachim. Unigimin bang·bata somoi an·ching a·bachengode channel create ka·mitingode an·ching jebasi chanchigija an·ching channel-ko kuliataia. Bimingrangko jebasi donaia, indiba unique ong·gipa bimingko donna gita man·genchim ong·ode, nang·ni channel-ni kri, nang·ni category-ni kri, unique ong·gipa channel-ni bimingko donna gita man·genchim ong·ode nambata. Unigimin na·song da·o change ka·na gita sikgenchim ong·ode, change ka·na gita man·aigen. Unigimin na·song video-kosa na·song complete niangaibo, na·songna simple method-chi skiangaha. Unigimin somoi loss ka·gija da·ode screen-ona re·na. Da·ode mobile screen re·sajok, unigimin na·song ia video-ko niengon na·song full screen nibo, ong·jaode na·songna pingchenge nikgen. Indakemingna da·ode na·song mai rakna gita nanggenok. Iano na·song Gmail-ko nikaigen, Gmail mo, ia Gmail application-ko, Gmail-ko. Ia Gmail-o click ka·bo. Ka·ani ja·mano iano nang·ni logo nakataigen, na·a jekon biming change ka·na gita siengachimba iano click ka·aibo mo. Ia logo-o. Click ka·jokode na·a badiako bimingko change ka·na gita siengachim. Iarango mo, iarangoniko change ka·bo ba ian ong·genchim ong·ode ian dongchina. Uni ja·mano na·song nikaigen iano Manage your Google Account. Ianosa click ka·bo ne. Click ka·bo. Ka·ani ja·mano nike sokbagen. Uni ja·manode Personal info ingipao click ka·bo. Personal info. Click ka·atbo. Ka·ani ja·mano na·a bimingkosa change ka·genba mo. Iano gimikkon change ka·na gita man·gen, change ka·na gita sigenchim ong·ode male, gender-koba change ka·na gita man·gen, birthday-koba change ka·na gita man·gen. Iarangkode ka·jawa, indiba an·chingara bimingkosa change ka·e mesokatgen ia. Mo, Green Bird, ia bimingko anga change ka·atgen. Iano click ka·atbo bimingo. Uni ja·manode iano pencil-ko nikengaba mo, ia Green Bird Marakni ja·mano pencil, ia pencil-o click ka·atbo. Da·ode iano na·a bimingko change ka·bojok mo. Maidake bimingko donna gita siengachim, chanchichipe. Anga iano Greenison, iano iako den·ete, Marakko den·ete Lifestyle. Greenison Lifestyle inenba anga donenga, uni ja·manode iano na·song done ka·daibojok, ian nikengaba mo done. Done ka·atna. Greenison Lifestyle. Biming change ong·jokba mo, na·song nikjok, da·ode skangde Green Bird Marak dongachim, indiba da·ode Greenison Lifestyle. Dake na·song bimingko change ka·na gita man·gen. Nikjokma iano change ong·aijok biming. YouTube-ni biming da·on change ong·aijok. Ianike na·song change ka·na gita man·aigen. Ia nikjok change ong·aijok. Da·siode dongaming Green Bird Marak inenba da·ode Greenison Lifestyle. Dake na·song YouTube-ni bimingko nengrain sal 90-ba nangjawa, nike nengrain na·song change ka·na gita man·gen.